Algo que marcó mi infancia fueron las fogatas en compañía de mis amigos, cantando, riendo y siendo oyente de las mejores historias que alguien podría contar. Y los 1001 intentos del bombón tostado perfecto. Lo cierto es que cuando crecimos nos dimos cuenta que no había un bombón tostado perfecto, pero sí de momentos extraordinarios. Ahora somos nosotros quienes enseñamos a nuestros niños a asar bombones, cantando y contando historias alrededor de nuestra fogata. ¿Está caliente? Está caliente, ¿verdad?